Tsov sau se ntu ob. Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau lub sij hawm no rov qab los sib ntsib dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd yuav rov qab los tham kuv zaj me dab neeg tsov sau se dua ib zaug ntxiv. Zaj dab neeg tsov sau se ntawm no kuj yog ntu ob lawm thiab, yog li ntawd kuv yaum coj caw tag nrho ib tsoom phooj ywg saib sawv daws los nrog kuv mloog thiab saib ua ke mus. Nyob rau ntu no kuj yuav muaj qhov lom zem txaus tu siab thiab txaus ntshai sib txuam pes daws. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg saib sawv daws thov nej rub lub siab ntev los mloog thaum pib mus rau thaum xaus nej thiaj li yuav nkag siab. Yog hais tias leej twg tsis tau nkag los rau kuv tshooj no, thov pab nias kaum like kaum share pub rau kuv, kuv muaj lo lus ua tsaug ntau. Lub sij hawm caij nyoog kuj kis rov qab los txog rau lub caij lub nyoog uas yuav tau xa ib tug ntxhais mus them se rau tsov. Yog li ntawd txiv xeev laus thiab cov pej xeem kuj tau sib tham. Txiv xeev laus thiaj li tau hais rau cov pej xeem hais tias txog lub sij hawm lub caij lub nyoog uas yuav tau xa ib tug ntxhais mus them se rau tsov. Yog li ntawd cov pej xeem thiaj li tau hais rau txiv xeev laus hais tias yeej tsis muaj leej twg kam muab nws tus me ntxhais coj mus them se rau tsov. Yog hais tias yuav muab ces txiv xeev laus yuav tsum muab txiv xeev laus tus ua ntej, yog tsis li ntawd cov pej xeem yeej tsis muaj leej twg kam muab leej twg tus. Yog li ntawd txiv xeev laus los kuj tas lub tswv yim uas yuav hais tau cov pej xeem muab nws cov ntxhais coj mus them se rau tsov. Txiv xeev laus thiaj li tau hais rau cov pej xeem hais tias yog hais tias tsov los hauv peb lub zej lub zos, seb sawv daws puas yuav muaj peev xwm nres tau cov tsov ntawd, los yog mam li cia cov tsov ntawd los mus tom ib yig zuj zus. Cov pej xeem sawv daws thiaj li tau hais rau txiv xeev laus hais tias kom txiv xeev laus yuav tsum muab txiv xeev laus tus mus ua ntej, lawv mam li muab lawv cov tom qab. Txiv xeev laus yog ib tug txiv xeev laus uas yuav tsum tau tiv thaiv lub zej lub zog, yog li ntawd txiv xeev laus kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Txiv xeev laus thiaj li tau hais rau cov pej xeem hais tias cia txiv xeev laus xav seb yuav ua li cas, lawv thiaj li yuav dim ntawm ncauj zag tso. Yog li ntawd nyob rau hnub no txiv xeev laus thiab cov pej xeem kuj tau sib tham, kuj tsis muaj leej twg yuav kam muab nws tus me ntxhais coj mus them se rau tsov. Lub sij hawm dhau los nyob rau yav tsaus ntuj, txiv xeev laus thiab niam xeev laus nkawd kuj tau nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas, vim rau qhov hais tias niam xeev laus thiab txiv xeev laus nkawd tsuas muaj tib tug me ntxhais no xwb. Nkawd kuj tau los sib qawg quaj yam uas tu siab kawg nkaus. Txiv xeev laus thiaj li hais rau niam xeev laus hais tias kom niam xeev laus yuav tsum ua tib zoo hais nkawd tus me ntxhais kom nws nkag siab tsis txhob tu siab rau nkawd ua niam ua txiv. Nyob rau lub sij hawm tam sim no, Nkauj Ntxawm tab tom tuav lub tais pub pub qaib. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm niam tuaj txog ntua, Nkauj Ntxawm niam thiaj hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, me ntxhais, kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Nyob rau lub sij hawm tam sim no peb lub zej lub zog tab tom raug teeb meem los ntawm ncauj zag tso, mas yog li ntawd koj tsis txhob tu siab rau koj txiv wb nawb mog. Tshuav lub sij hawm li peb hnub xwb uas yuav tau xa koj mus them se rau tsov. Nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Ntxawm lub tais pub qaib thiaj li tau poob nthav. Nkauj Ntxawm kuj tau poob ib nthwv siab loj kawg nkaus. Nkauj Ntxawm niam thiaj tau hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, me ntxhais, nyob rau lub sij hawm tam sim no peb lub zej lub zog tab tom raug teeb meem los ntawm ncauj zag tso, mas yog li ntawd peb twb sib tham tas lawm yuav tau xa koj mus them se rau tsov, tab sis mas tshuav lub sij hawm li peb hnub as me ntxhais, es koj tsis txhob tu siab rau koj txiv wb nawb mog. Wb yug tau koj ib leeg, wb hlub koj tshaj plaws, tiam sis tsis muaj txoj hau kev uas yuav cawm tau peb lub zej lub zos dim ntawm ncauj zag tso, es niam tus me ntxhais koj tsis txhob ntshai mog. Nyob rau lub sij hawm tam sim no Nkauj Ntxawm kua muag poob nthav ua tsis tau li cas, vim Nkauj Ntxawm yog ib tug ntxhais uas mloog lus tshaj plaws, ces Nkauj Ntxawm tsuas ncaws ncaws hau cia xwb. Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm niam thiaj li sib qawg quaj nyob rau lub sij hawm ntawd. Lub sij hawm dhau mus nyob rau hmo ntawd ib hmos kaj ntug yav sawv ntxov, lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj ci ntsa iab tuaj rau lub ntiaj teb, ua rau Nkauj Ntxawm kho kho siab kawg nkaus li. Nyob rau hnub no, Nkauj Ntxawm thiaj li tua tau ib tug qaib ntim tau ib pob mov. Nkauj Ntxawm thiaj li taug kev tuaj mus ntsib tub ntsuag puag nram tub ntsuag lawv teb. Lub sij hawm uas Nkauj Ntxawm tuaj txog nram tub ntsuag lawv lub tsev teb ces tub ntsuag twb mus ua teb lawm. Nkauj Ntxawm tuaj hu hu ces tub ntsuag thiaj los. Tub ntsuag khiav khiav los txog ntua, Nkauj Ntxawm kuj luag ntxhi, tab sis Nkauj Ntxawm lub kua muag teev ncees. Tub ntsuag kuj cev loo tes los so Nkauj Ntxawm lub kua muag. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, ua li cas koj thiaj li quaj? Nkauj Ntxawm thiaj li teb rau tub ntsuag hais tias, tuaj pom koj ua teb es hlub hlub koj thiaj li quaj xwb. Nkauj Ntxawm thiaj li thau tau ib pob mov su cev rau ntsuag thiab hais kom ntsuag noj mov. Nkauj Ntxawm thiaj li nrog ntsuag nyob ib me pliag ntev loo, Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias, kuv tsuas xa mov tuaj rau koj noj xwb, es txog lub sij hawm kuv yuav rov qab mus tsev. Koj tuaj nyob tom teb es tsis txhob nyob ntev ntev, tsam koj los ces tsis pom kuv lawm. Tub ntsuag thiaj li tau teb rau Nkauj Ntxawm hais tias, Ua li ntawd ua tsaug ntau rau koj Pob Mov Su, tab sis koj yuav mus dab tsi? Nkauj Ntxawm luag luag, Nkauj Ntxawm thiaj dag rau Tub Ntsuag hais tias, Tsam ho yuav mus yuav txiv ne. Tub Ntsuag kuj tsis paub yuav li cas, Tub Ntsuag ces tsuas luag luag cia xwb. Nkauj Ntxawm thiaj rov qab luag luag, Nkauj Ntxawm thiaj li hais rau Tub Ntsuag hais tias tsuas lam dag xwb, tsis xav kom Tub Ntsuag nyob tom teb ntev ntev, es thiaj li lam dag Tub Ntsuag xwb, es Tub Ntsuag nyob, Nkauj Ntxawm mus tsev lawm. Lub sij hawm dhau los mus tau ib hnub, ces hnub tom qab tsis muaj leej twg xa mov tuaj rau Ntsuag noj, ces Ntsuag tshaib tshaib plab, Ntsuag thiaj li rov qab los mus rau nram zos. Nyob rau hnub no thiab nyob rau hauv zos, ces txiv Xeev Laus kuj rov qab hu cov pej xeem sawv daws tuaj sib tham. Txiv Xeev Laus thiaj li tau hais rau cov pej xeem sawv daws hais tias, txiv Xeev Laus hlub txiv Xeev Laus tus me ntxhais Nkauj Ntxawm heev, es sawv daws puas yuav koom tau ib lub siab nyob tim thaiv Ncauj Zag tso. Cov pej xeem sawv daws thiaj li tau hais rau txiv Xeev Laus hais tias, nyob rau hauv zos kuj muaj coob leej uas paub txuj ci tes taw khawv koob uas yuav los mus tiv thaiv Ncauj Zag tso. Yog li ntawd txiv Xeev Laus thiaj li tau hais rau lawv hais tias, yog leej twg muaj peev xwm mus tiv thaiv tau Ncauj Zag tso, ces txiv Xeev Laus yuav muab txiv Xeev Laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm rau nws yuav, thiab txiv Xeev Laus nws yuav tso nws lub meej mom rau tus ntawd tuav. Yog li ntawd thiaj li muaj ib tug lub npe hu ua Kiab Toom. Kiab Toom kuj yog ib tug nraug laus uas muaj txuj ci khawv koob siab kawg nkaus, lawv hu hais tias Maum Pha Kiab Toom. Yawg thiaj li nkag hnav los txog ntua rau ntawm txiv Xeev Laus lub xub ntiag thiab hais rau txiv Xeev Laus hais tias, koj nco ntsoov koj cov lus, yog kuv mus tua tau cov tsov ntawd, muab koj tus ntxhais rau kuv yuav thiab tso koj lub meej mom rau kuv tuav. Txiv Xeev Laus thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab teb rau Kiab Toom hais tias, yog hais tias koj pab tau peb lub zos dim ntawm Ncauj Zag tso, kuv tuaj yeem yuav muab kuv tus ntxhais rau koj yuav thiab fij cuam peb hub nyiaj peb hub kub. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tseem yuav tso kuv lub meej mom rau koj tuav lawm yav tom ntej. Tom qab uas sib tham li ntawd tas, Kiab Toom thiaj li mus npaj tus kheej thiab taug kev tuaj mus nrog tsov sib ntsuas zog lawm. Nyob rau hnub no Ntsuag tshaib tshaib plab, Ntsuag thiaj li los txog pem tsev. Ces Ntsuag tij laug kuj tsis nyob tsev lawm, tab sis tseem tshuav Ntsuag niam tij nyob tsev. Ntsuag tij laug no mas nws kuj tsis hlub hlub Ntsuag, tab sis nws kuj tsis tshua cem Ntsuag heev. Muab hais los ces nws kuj hlub li nws tus kwv tiag thiab. Tab sis Ntsuag tus niam tij ces yeej tsis hlub Ntsuag li. Ua tau mov ces yeej tsis pub mov Ntsuag noj li, tsuas yog Ntsuag tij laug thiaj li hlub Ntsuag me ntsis xwb. Ces yog li no, nyob rau hnub no Ntsuag tij laug thiaj tseem mus mloog txiv Xeev Laus lawv sib tham lawm. Ntsuag tij laug tsis tau los ces Ntsuag niam tij thiaj li tau lub sij hawm no los mus cem Ntsuag thiab ntiab kom Ntsuag khiav. Ntsuag los tshwm plaws ntawm tsev xwb ces Ntsuag niam tij cem taw tais nkig. Yog Ntsuag los lawm no ces kom Ntsuag kav tsij los sau Ntsuag cov khaub tsuag es Ntsuag khiav tawm ntawm nkawd lub tsev tsis txhob nrog nkawd nyob lawm no lauj. Ntsuag tus niam tij ces cem cem Ntsuag tas zog, Ntsuag tsis pom qab yuav li cas. Ntsuag xav yuav quaj thiab thov Ntsuag niam tij npaum li cas los Ntsuag tus niam tij yeej tsis quav ntsej Ntsuag li. Ntsuag thiaj li txiav txim siab khiav lawm lauj. Ntsuag tsis muaj chaw nyob ces Ntsuag thiaj li khiav mus nyob puag tom hav zoov, mus nyob puag tom qab pob tsuas, mus yos noj yos haus rau puag tod. Puag tod ces kuj muaj dej muaj ntses. Ntsuag mus txog tod ces Ntsuag kuj mus txhom ntses coj los ua noj. Ntsuag nyob hauv qab pob tsuas ces Ntsuag kuj tsis ntub tshav ntub nag thiab. Ntsuag nyob hauv qab pob tsuas ces Ntsuag kuj nyob ze rau ntawm qhov cov niag tsov nyob thiab. Cov niag tsov ces nyob ze ze Ntsuag xwb thiab, tab sis ua li cas cov niag tsov yeej tsis pom Ntsuag li thiab. Twb vim yog hais tias Ntsuag txiv tus ntsuj plig yeej nyob nrog nraim Ntsuag, thiab thiaj los ua npau suav rau Ntsuag hais tias kom tag kis sij ntxov Ntsuag sawv ntxov ntxov mus rau puag pem hauv dej es mus nqa rab taus xob thiab mus saib yog tsob qhov dej twg muaj xya lub lwg ces kom Ntsuag muab haus, ces Ntsuag yuav rais mus ua ib tug neeg muaj txuj ci khawv koob txawj ntse thiab paub ntaus tes taw, thiab mus nqa rab taus xob nyob rau hauv tsob ntoo vaj khaum loj loj, ces Ntsuag txuj ci yuav loj tshaj txhua tsav txhua yam no lauj. Nyob rau hnub no kuj yog hnub thib peb lawm thiab uas txiv Xeev Laus lawv yuav tsum tau xa ib tug ntxhais tuaj mus them se rau tsov. Tiam sis mas yawg Kiab Toom twb tuaj nrog tsov sib ntsuas zog tau ib hnub thiab ib hmo no lawm. Nyob rau hnub no ces Ntsuag thiaj li sawv ntxov ntxov taug dej mus txog rau puag pem ib lub hav. Nyob rau lub hav no ces txias zias me kab me noog quaj zom zaws, hav nplooj ntse ces ntag yees, hav qos dej ces ntau li ntau xwb. Ntsuag saib zoj cov qos dej ntawd daim nplooj yeej muaj qee daim uas muaj lwg dej nyob rau saud, tab sis yeej tsis muaj daim uas muaj xya lub lwg li. Ntsuag thiaj li tig ntsia kiag mus rau pem hauv dej qhov uas dej tsawg tsag pem, ua cas ho muaj ib tsob qos dej uas nplooj loj tshaj txhua daim. Ntsuag thiaj li ceev nrooj mus txog ntawm tsob qos dej ntawd, Ntsuag maj mam suav, ua li cas muaj xya lub lwg tiag. Ntsuag thiaj li muab haus tsuag tsuag, ua li cas lub sij hawm uas Ntsuag haus tag nrho ntawd, Ntsuag tsuas hnov Ntsuag ib ce sov sov, ho zoo nkaus li Ntsuag muaj muaj zog. Ntsuag thiaj li tib ntsub ua nws cua mas nrov voog rau puag tom tej lawm xwb. Ntsuag thiaj li sim tib nrig qhuav qhuav na has, ua li cas npaum nkaus li muaj ib lub luj xeeb tawm hauv Ntsuag lub nrig los mus tib teb ib tsob ntoo ua nws ntsoog mas nyoos. Nyob rau lub sij hawm no Ntsuag kuj zoo siab kawg nkaus. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li ceev nrooj nce ntawd rau saum ntej zog, ua li cas muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj loj tawm zog nyob saud. Ntsuag mus xauj xauj ua li cas tsis pom dab tsi li. Ntsuag ncig mus ncig los, Ntsuag thiaj li xav tias, ab, ua li cas kuv txiv twb qhia li ntawd ua cas kuv los nrhiav tsis pom dab tsi li ne? Cia kuv sim xuas nrig rau tsob niag ntoo no seb. Ntsuag thiaj li thaub loo nram hav tib nrig tuaj mus rau tsob niag ntoo, ua nws tawm txim liab vog, tsob niag ntoo phua rhe ib sab. Ntsuag mam li pom cig cig nyob rau hauv tsob niag ntoo. Ces Ntsuag ncaj qha los txog, rab niag taum xob nyob hauv no tiag. Ntsuag thiaj li ncaj qha los tuav nkaus tus ko taus, hluav taws xob mas cig liab cig ntsuab, muab Ntsuag tso los ua nws ntsuag qhov muag ntseg tas. Ntsuag thiaj li qw ib suab nrov nrov thiab siv tawm nrho Ntsuag lub zog rho kiag tau rab taus xob tsa kiag rau saum ntuj, ua nws xob mas tuaj ntig ntwg ntawm Ntsuag ib sab, ua nws tej tsawb thiab tej ntoo ntawd ces tawg, ua nws tej plhaws ntawd ces dhia dawb vog. Nyob rau lub sij hawm ntawd Ntsuag ces cig liab cig ntsuab, Ntsuag tej txuj ci khawv koob ces tsis muaj leej twg yuav piv tau. Lub sij hawm ntawd Ntsuag thiaj li rov qab nqis ceev nrooj los rau nram Ntsuag lub chaw. Ces yawg Kiab Toom twb nrog tsov sib ntsuas zog los tau ib hmos kaj ntug no. Yawg Kiab Toom twb siv tag nrho yawg Kiab Toom cov txuj ci khawv koob los mus nrog tsov sib ntsuas zog tau ib hmos no, ua rau yawg zog twb tag, yawg ces tsuas khiav kom dim yawg txoj sia lawm xwb. Tab sis tsov ces yog ib hom tsiaj uas ceev tshaj plaws, txawm Kiab Toom yuav siv tag nrho Kiab Toom lub zog khiav los tsov yeej caum npaum ntawd. Lub sij hawm no nyob rau tom zos ces Xeev Laus twb kom neeg muab Xeev Laus ntxhais nkauj ntxawm coj tuaj them se rau tsov. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd lawv tab tom coj Xeev Laus ntxhais nkauj ntxawm tuaj ze rau ntawm qab pob tsuas yuav tuaj them se rau tsov. Lub sij hawm ntawd tsov tseem muab yawg Kiab Toom caum los mus tshwm plaws rau ntawm Ntsuag. Yawg Kiab Toom ces cov niag plaub hau ntev ntev thiab ces plaub hau ntxhov tas, tawm plaws ntawm Ntsuag xwb ces Kiab Toom twb kom Ntsuag khiav. Kiab Toom thiaj hais rau Ntsuag hais tias tsov caum Kiab Toom los lawm es kom Ntsuag kav tsij khiav. Nyob rau thaj tsam no muaj tsov coob heev, twb muaj ob tug tsov loj loj caum Kiab Toom los lawm. Qhov tseeb tiag, Kiab Toom twb tsis paub hais tias nyob rau lub sij hawm no Ntsuag muaj txuj ci khawv koob loj tshaj plaws. Ntsuag thiaj li hais rau Kiab Toom hais tias cia Ntsuag pab Kiab Toom, txawm muaj tsov los los kom Kiab Toom tsis txhob ntshai, es mus nyob tom Ntsuag pob tw. Qhov tseeb tiag ces Kiab Toom twb tsis paub hais tias tej tsov no xwb ces yeej tsis txaus Ntsuag ntaus. Kiab Toom tseem hais rau Ntsuag hais tias, me nyuam ntsuag ruam dab tsi ua li cas tseem tuaj ntawm tej thaj chaw ntawd kom tsov muab luag thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd xwb tawm plaws ob tug tsov uas loj tshaj plaws. Ob tug tsov no kuj sawv tsees zoo nkaus li ob tug neeg loj loj ntag, tiam sis yog ob tug tsov uas loj tshaj plaws, nws sawv tau zoo ib yam li ob tug neeg. Nyob rau lub sij hawm no Kiab Toom thiaj li nam zog mus ze ze ob tug tsov. Kiab Toom thiaj li ntsuab siv Kiab Toom cov txuj ci khawv koob lub nrig loj xeeb tib nrig rau tus tsov, ua li cas nrov poog sab tod tawm txim liab vog, tus tsov tib dhia tib npuag ua nws Kiab Toom mas ntog vij voog ntuav ntshav dhev rau ntawd. Ntsuag thiaj li dhia ceev nrooj nam zog mus ze ze ob tug tsov, Ntsuag thiaj li ntsuab siv kiag Ntsuag cov txuj ci khawv koob hwj huaj, tsov thiaj li dhia nrov mog los. Ntsuag thiaj li tib nrig npaum nkaus xob laim tawm plaws ib lub khawv koob hwj huaj hauv Ntsuag sab tes los mus tib teb tus tsov pob ntseg, ua nws tsov mas ntog vij voog rau sab tod ntuav ntshav dhev. Ntsuag thiaj li tib plhaw tib ncaws ua nws tus tsov ntawd ya mus ntsaws pob zeb nrov poog sab tid ua nws tus tsov ntawd mas txha qob tas tid, tsov tuag kiag tid lawm. Tshuav ib tug niag tsov mas tseem nkag nuj nav los, yog li ntawd Ntsuag thiaj li tib plhaw tod los, Ntsuag xuas Ntsuag ob lub nrig tib npuag tod los tib teb tus tsov taub hau, nws tus tsov zaum ntua ntawd, tus tsov ces qaug pib coog rau ub rau no. Ntsuag tib dhia Ntsuag mas ncaws kiv ib lub los mus tib teb tus tsov tus txha caj qaum nws dam daws, tsov mas ntuav ntshav dhev tuag kiag rau ntawd lawm thiab. Ntsuag mam ceev nrooj los mus tsa yawg Kiab Toom. Yawg Kiab Toom ces sab tsis sab, sab plhu ces ntshav liab vog, raug tsov muab npuaj ces pob tsag lem tas, tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb. Tsov ces tseem tshuav coob tus, tab sis ob tug no ces yog ob tug caum Kiab Toom los mus. Kiab Toom thiaj li hais rau Ntsuag hais tias, ua li cas Kiab Toom yuav paub Ntsuag tsawg luaj li? Qhov tseeb tiag, tus uas yuav los ua txiv xeev laus ces tsuas muaj Ntsuag xwb. Kiab Toom thiaj li tau qhia txhua tsav txhua yam rau Ntsuag. Ces Ntsuag mam li xav txog qhov hnub i Nkauj Ntxawm xa mov tuaj rau Ntsuag noj, es Nkauj Ntxawm hais rau Ntsuag hais tias kom Ntsuag tsis txhob nyob tom teb ntev ntev, tsam ib pliag Ntsuag los ces tsis pom Nkauj Ntxawm lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd Ntsuag mas mob siab ceev kawg nkaus. Kiab Toom thiaj li hais rau Ntsuag hais tias kom Ntsuag pab coj Kiab Toom los mus rau hauv zos. Ntsuag thiaj li hais tias ua li los ua li. Ces Ntsuag thiaj li muab Kiab Toom coj coj los rau hauv zos. Lub sij hawm uas los txog hauv zos, Kiab Toom thiaj li hais rau txiv xeev laus hais tias, ntsuag thiaj li yog tus muaj txuj ci khawv koob loj uas yuav mus tua tau tsov. Txiv xeev laus mam li hais rau Kiab Toom thiab ntsuag nkawd hais tias, lawv twb muab nkauj ntxawm xa mus rau tsov lawm. Vim rau qhov yog Kiab Toom mus tua tsis tau tsov ces tsov yuav los tom neeg hauv zos. Txiv xeev laus thiaj li txiav txim siab muab txiv xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm xa mus them se rau tsov lawm. Lub sij hawm uas ntsuag hnov li ntawd, ntsuag thiaj li mob siab ceev tshaj plaws, ntsuag thiaj li caum nkauj ntxawm qab ceev nrooj. Tab sis lawv twb coj nkauj ntxawm tuaj khi rau puag tom qab tsuas. Pab niag tsov ces coob li coob, tab sis muaj ib tug tsov uas loj tshaj plaws. Tus tsov no ces yog tus thawj tsov ntawm lawv pab pawg tsov ntawm no ntag. Yog li ntawd tus tsov no ces twb nkag mus ze ze nkauj ntxawm lawm, twb mus hnia hnia nkauj ntxawm lawm ntag. Tsov tsis tau muab nkauj ntxawm tom, vim rau qhov hais tias nkauj ntxawm yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws. Nkauj ntxawm ces tsis paub hais, ntshai li ntshai, qi muag nti xwb. Nyob rau lub sij hawm no ntsuag thiaj li khiav ceev ceev tuaj mus tshwm plaws rau ntawm qhov lawv muab nkauj ntxawm khi. Ntsuag thiaj li ntsia kiag tom hauv ntej pom tib pab niag tsov uas coob li coob los mus ntsauv nkauj ntxawm. Tab sis muaj ib tug tsov uas loj tshaj plaws hnia hnia nkauj ntxawm los mus ze nkauj ntxawm tshaj plaws, tus tsov no ces twb npaj yuav tom nkauj ntxawm ntag. Tab sis vim yog hais tias nkauj ntxawm zoo nkauj rau heev lawm, cov niag tsov thiaj li tsis tau tom nkauj ntxawm. Nyob rau lub sij hawm no ntsuag thiaj li hu kiag nkauj ntxawm lub npe. Cov niag tsov mas tig ntsuag qees tuaj rau ntawm ntsuag, thiab nkag nav los mus ze ze rau ntawm ntsuag. Ntxawm thiaj li hu kiag ntsuag lub npe, thiab hais rau ntsuag hais tias, ntsuag tuaj dab tsi ntawm thaj chaw ntawd nws phom sij heev, es kom ntsuag kav tsij khiav rov qab mus tsev. Ntsuag thiaj li hais rau ntxawm hais tias, ciaj los yuav nrog ntxawm ciaj, tuag los yuav nrog ntxawm tuag. Nyob rau lub sij hawm ntawd xwb cov niag tsov ces nkag zom zaws los mus rau ntawm ntsuag. Nyob rau lub sij hawm ntawd ntsuag thiaj li tho hlo ntsuag rab taus xob, tsa kiag mus rau saum ntuj, ua nws hluav taws xob mas cig liab cig ntsuab. Cov niag tsov mas sib tw dhia los, xob muab tua mas ntog vij voog. Ib tug tsov thiaj tib dhia los mus tsuab ntsuag. Ntsuag thiaj xuas taus xob xa hauv qab pob tsaig tuaj mus tib teb ua nws tsov kiv ob peb ntxees los poog tswm pob zeb sab tid ua nws tuag kiag tid. Tam sim ntawd xwb ib tug twb los mus ti nkaus ntawm ntsuag nab qaum, ntsuag tib plhaw ntsuag tib kiv ntsuag mam li ncaws los mus teb ua nws tsov zaum ntua ntawd, ntuav ntshav dhev tsov txhab caj qaum dam daw. Tam sim ntawd xwb ib tug txawm siv dhia ceev nrooj tod los, ntsuag tib laig taus xob, xob tua teb taub hau ua nws npauj npauj ntawd. Cov niag tsov mas sib tw ntshai thauj qab zom zaws. Thib no ces tus tsov loj thiaj li nkag nav los ze zuj zus rau ntawm ntsuag, sawv tsees. Ib tug tsov mas loj tsis loj sawv cuag ib tug neeg tab sis tseem loj tshaj tus twm lawm thiab. Tib dhia tuaj ntsuag tib laig taus xob ua li cas tus tsov yaj ntshis, xob tua nrov poog ntawm tsov qhov chaw. Tos nco xwb tus tsov tshwm plaws ntawm ntsuag nab qaum. Lub sij hawm no nkauj ntxawm mas hu ntsuag lub npe nrov tsis nrov, vim yog nkauj ntxawm los kuj txhawj ntsuag kawg nkaus li. Tsov thiaj li muab ntsuag mos kiag tuaj hauv qab, ntsuag rab taus ces poob kiag rau sab tod lawm thiab lauj. Tsov thiab ntsuag ces sib kauv yeem vij voog rau ntawd. Tsov lub qhov ncauj ces yuav los tom ntsuag lub caj pas xwb lauj, ntsuag sab tes ces los tuav tsov lub qhov ncauj, ho tsov ob sab tes ces los tuav ntsuag lub xwb pwg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ntsuag thiaj li siv ntsuag tej khawv koob txuj ci hwj huaj tib npuag tsov pob ntseg. Ntsuag thiaj li plam plhuav xaub hlua los rau nram hav no. Ntsuag thiaj li tib nrig lub xeeb rau niag tsov plab ua nws ncho pa lug tawm txim lawv vog tshab plaws sab tod, ua nws niag tsov mas quaj nrov mog qaug pes coog ntog vij voog rau sab tod. Niag tsov ces vau nrov voog av tib tuam ko taw tib tuam ko taw tuag kiag lawm lauj. Tshuav muaj ob peb niag tsov nka nka lib ces thauj thauj qab dhia khiav rau pem hav zoov lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ntsuag thiaj li ceev nrooj ncaj qha mus tso ntxawm. Thaum uas daws tag nrho cov hlua xwb ces nkauj ntxawm thiaj li khawm nkaus ntsuag, thiab nkauj ntxawm thiaj li hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag yuav ntsuag, twb xav hais tias tas tiam neej no ntshe yuav tsis tau ntsib koj ntxiv lawm. Ntsuag thiaj li hais teb rau nkauj ntxawm hais tias kom nkauj ntxawm tsis txhob ntshai, txij no mus ntsuag yuav tsis pub leej twg ua cas tau rau nkauj ntxawm. Dhau qhov ntawd mus ntsuag thiaj li coj tau nkauj ntxawm rov qab los txog rau tom zos, ua rau txiv xeev laus thiab cov neeg hauv zej zog zoo siab tshaj plaws. Qhov uas ntsuag pab tau lawv lub zej lub zos no dim ntawm ncauj zag tsos, txiv xeev laus thiaj li tau muab txiv xeev laus tus me ntxhais nkauj ntxawm rau ntsuag yuav. Tsis tas li ntawd xwb, txiv xeev laus tseem tso txiv xeev laus lub meej mom rau ntsuag tuav, thiab muab nyiaj muab kub ntau kawg nkaus rau ntsuag. Ntsuag thiab nkauj ntxawm thiaj li los ua ib lub neej kaj siab lug. Ntsuag thiaj li los ua ib tug txiv xeev laus kav lawv lub zej lub zog. Tom qab no ntsuag tus niam tij thiab tij laug thiaj li tuaj thov mov txog rau ntawm ntsuag. Ua li cas tuaj txog rau ntawm txiv xeev laus tsev es, ua li cas ho pom ntsuag hnav khaub ncaws tshiab tshiab nrog nkauj ntxawm zaum ua ke. Ntsuag tus tij laug thiaj li hu ntsuag hais tias, Me kwv ntsuag, me kwv ntsuag, puas yog koj? Ntsuag thiaj li teb hais tias yog kawg. Ntsuag pom dheev Ntsuag tij laug, Ntsuag thiaj li coj nkawd los hauv tsev thiab pub mov rau nkawd noj. Ntsuag tus niam tij mas txaj muag rau Ntsuag kawg nkaus thiab thov kom Ntsuag zam txim rau nkawd yav tas los. Ntsuag kuj chim thiab tu siab kawg nkaus, tab sis kuj ua tsis tau li cas, Ntsuag thiaj li hais rau nkawd hais tias yav tas los ces cia tas. Ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws, zaj me dab neeg tsov sau se tsuas muab los xaus txij li no xwb, yog li ntawd thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.